go back, go back hwnwi tini je chirigo, Bangladeshi go back hwnwi mankha, hwnkhe o go back abo bokhorogo aswk khe hapkha, aswk khe hapkha, aswk khe class khaikha, bini o sango pango rokbo abono bokhorogo habwi tongkha. Chini borok rokni nainai do obbas si obbas, koyekta obbas. Agi norok Thums Up ni advertise no nukha saimaya. Thums Up ni. Thums Up ni advertise o kaisa phunugo. Borokno obbas khairikhai abo wngwibo wngyabo abono no salaio. पांडव कितने थे? पांच। ये उंगली कितनी थे? पांच। बाप कितने है तोरे? Hwnsa phuru panch hwnwi sao bo. Samang samang loyung thango, panch panch samang hwnma loyung thangkha. बाप कितने है तोरे hwnsa phuru panch panch hwnsa ulo se, "Oh, nahi, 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 ek, ek," hwnsa. Tabuk obo haino wng tongkha. Bangladeshi go back, go back, go back ni. O go back phwrwngjakmang, phwrwngjakmang, take bubagrano bonto se go back hwn tini bo bongni obbas wngwi thangsu. Aswk obbas o ta thangdi, khajani takhuk tei bukhuk song. Aswk o obbas wngliya. Tini je Bangladeshi go back hwnwi sama baino je dophano soi hamjaknai wng thangkha abo haiya. Ang tini guarantee riwi sao, Patal Kanyani bini ma pha haiya khe bini chuchui chuchuni jaga rok phano se tabuk o Bangladeshi rok kobja khai tongkhana. Thani nwng nini ma phani nini chuchui chuchuni jagano kiphilwi naharwi da man, aphuru se ang nono gosinai je nwng sothik go back hwnwi mankha hwnwi. Ang Paritosh Debbarma le ani lama gana o, ani kamini borok rok miliwi chini ha tanwi tongphaimani, ADC area ni ha tan tongphaimano chwng le protest khlaio, chwng practical o bo khlaio. Chwng practical o bo khlaio. Oroni thani norok, norok saboni order bai oro ha tan phai? Order copy phunuk di, ADC ha o nongni bahai khe jut jaga wngwi man? Borok chwngno thokaina nai phio. Ita amrar jut jaga hinwi. ADC ha o bahai khe nini jut jaga wngwi man? Sixth Schedule area o bahai khe wngwi man? Chwng fight khaio, chwng thwinano kiriya. Chwng wanjwi bosong bai ekdom nanglaijak se, chwng kwrwngsa gana gana se tonglaio. Haiphano chwng protest khaio kubuino twiwi. Tini go back, go back, go back hinkha, amswk bai simino desh bhokto wngwi thangkha, ahai ya ku. Practical o phaidi, practical o. Tini lama gana gana, lama gana gana ADC area ni ha o kwbangma bosong rok business khlaiwi jaga naharwi tongbaikha, ADC ni ha naharwi tongbaikha. Nwng koijon no rwkhlai mankha sala? Bangladeshi go back hwnmani belai kaham, ang support khlaio. Kintu practical o bo khai phunuk di. Tripura hani to nwng rohonani kok sao, ADC area ni, ADC ha o je habwi tongphaimani, bono se nwng protect khlai phunukgra di. Kwbangma bisi o aro aro bisini aro aro kubuni bosong rok phai je burung burung aro aro bumung tawi, I card nawi, Aadhaar card swnamwi, tabuk je oroni je chini manthai soktaino naharwi tongnai, bono nwng kasugra de. Khaio, chwngle a samung bo khlaio. Aswk ohongkar wngmani bai wngya. Kwbangma jorao no khnakha, jene bago puila thanai sabo. Hwnkhe Patal Kanya, Patal Kanya madam, Patal Kanya madam. Madam hwnjaya khe bo joli phu. Ar bini aro je kisa sijak nukjak borok rok, borok hwnkha khe jesa khe phano majra kwrwi twtwi phano bo nongkhorwi rohornai. Tangwi bini sai sijak bini logio tong manglak. Jemon chini ata Bidhan Debbarma chakri hukri yakaui bono logi rinani hwnwi thangkha. Kwrwi kwrwini majra berwi kari rohorkha. Chini bukhuk Sormila hwnwi tongo khoroksa, bono logi rikha. Bo abono wngjakya. Bini sai kok kaham khe miligwi saimano, bini sai kaham khe gwdalwi saimano, abono bo hojom wngya. Bini sai je siya, bini ganao je bo press meet khaimani jorao murti hai thong thong khe bachaui tongmannai, bo simi se kaham. Bo kaisa video khaikha hwnkhe bini aro je comment swina rwngya phano agi o jemon nugo chwng do. Swina rwngya rok ponto ang norokno kaisa muitu khai rio, gosi saimaya ang le mokol baithang nukha. Nijini signature rinani rwngya. Kintu bo ha kwtal tanjak hwnkhe ahai khe dil hwnwi swiwi a jaga o wngko, tir sinno riwi kwcharo DIL swinani rwngo. Abo aswk khe rwngkha, jora aswk khe practice wngkha, jotono rwngo, jotono rwngo, o dil hwnwi swina rwngo. Hwnkhe ahai plus ahai swinai abo. Mane ani bumungni first okhor, bwrwini bumungni first okhor. A plus B phano rikha, aboni pore dil hwnwi swikha, ha kwtal tanjak hwnkhe abo nus nuk sinai. Abo haino, abo haino same tabuk nugo TPF ni Patal Kanya Jamatia press meet khaikha mane a jaga comment burung, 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 burung nuk sinai. Abo hwnkhe norok saiman sinai je abo bini chela hwnwi. A jaga tam tam comment tongnai, comment kwbang kwrwi. Bangladeshi go back, PK madam long live. Line line naisidi, nai obab kwrwi, nai obab kwrwi. Ang sao, ang tatal saya. Ekdom kubui kok sao, thani naidi norok tabukbo. Tabukbo norok khulogwi naidi, bini video khulogwi naidi. Bini sango pango hwnkhe a koyekta comment sara tai kwrwi. Bangladeshi go back, PK madam long live. Hwnkhe wngkha, chini ha, chini sason, bas paikha. Amswkno mannai. Aboni bagwi sao, kisa practical o phaijadi. Ang bono request khainani moto ani thani odhikar bo kwrwi, ang sana bo thanglak. Tam bagwi hwnkha khe, Bubagra ano kwbangma jora mana khaikha. Ang kwbangma swkangni simino sana muchungkha bini a tatalni tongmungno. Phiya Bubagra mana khaio. Tini ang Bubagrano swngwi bo saya. Bubagra hoito ano chajakya phano wngthung. Tobo phano ang bini o tatalno le ang sayawi tongmaliya. Bini o tatalno ang sayawi tongmaliya. Tini bwkhao muktwi kwlaio. Bubagrano bo leading khlai tongo, ahaiyaku hwnani ya. Bubagra khoma sanwi o, sorry hinwi sano. Ba, torjakmani aswk khe sakno torjak kha. Norok nugwi tongo, public bebak nugwi tongo. Je sakno aswk khe torjago, map sanwi tono, khoma sanwi tono. O yang borokno se sandi hinwi se teibo sai tongkho. Omswk boda borok ohongkar wngwi manna ha sakao? Omswk ohongkar wngwi da manna? Rashtrapati phano omswk ohongkar wngwi maya. Ang kha khlaio. Hani jottoni kotor hinwi chongjaknai Rashtrapati phano aswk ohongkar wngwi manglak. Tini koita bodolno swbaikha, koita bodolo head ma tongya hwnkha khe bo nongkhorwi phaikha, abo jottono proman sio. Buino se sao, oro baru, hairo baru, ahai baru, irai baru, koita party khlaiya tongkha bo. IPFT bo khainaikha, Tipraland mas ma ronai, mas ma ronai hinwi aphuru bo chirigwi phaikha bole. President mangya, GS mangya, hwnkhe. TSF khlainai ang, kintu ano president haiya khe GS ma ronai, haiya khe ang aro kwrwi. Hwnkhe bumung simi se naio bole bo. Chini ang sao, takhuk Biswajit Debbarma thwimani no twilaiwi kwbangma borok rok andolon khaikha. Tini ang sao, ang sak tornani bagwi saya, hopung sapung thuyaui Tripuri khorang rokno roho, kwbangma news channel rokno roho, iko borok se obo hai. Borom gwnang Ata Anthony noro roho, bo pen drive o naharkha, kwbangma video clips naharkha, a pen drive chini takhuk Biswajit ni bwkra bo saimaya, chini borom gwnang Ata Anthony bai case khlainani hinwi bebak swnamwi bini thani yapharwi rikha, thangkha, lama o kwchakha, PK madam ni case wngwi thangkha. Buini wakhum bai, buini toya bai, nagriga ding ding, maising tong se bole. Tini je dophano sak nangya, bubagrano sak nangya, tini saboni sponsor bai le tini o jaga o bo choba, choba, choba hwnwi khlai tongba. Naidi ang kha khlaio, tini ni simi je bono, tini ni simi ya, miya ni simi je bono sponsor khlai tongnai, chini khajani takhuk tei bukhuk song, ang kha khlaio, borok tei sponsor khlai glak kha hinwi. Khlainani bo kok liya. Nini ani o Tipra dophani, ang saimano, kaham khe saimano, Nagaland o kaisa percent tongo chini Tiprasa rok. Chini Tipra dophani kwbangma borok tongo Nagaland hao. A jagani chini khajani takhuk tei bukhuk song bwrwi twtwi choba khlaio hwnwi bono kwbangma jorao no sponsor khlai laio. But borok thani bo ang request khlainai, norokni sponsor abo samungo nangliya, mwthak baija sidi. A sponsor bubagrano attack khlainani bagwi si. A sponsor bubagrano lasi rimung rinani bagwi si. Bubagrano lasi rimani ortho tamo ba Tipra dophano lasi rio. Bubagrano sak nangyani ortho tamo ba Tipra dophano sak nangya wngo. Bubagrano lasi rinai sabo, bubagrano sak nangya wngnai sabo, chwng nugwi tongo bole Nagorik Surokkha Moncho. Amora Bangali, Chandan Chatterjee, abo hai borok kwbangma tongo. O Pinak Nath song borok se bubagrano sak nangya wngo. Aboni logio tini Patal Kanya tai bini bodolni sango pango rok. Hwnkhe Nagorik Surokkha Moncho bai Patal Kanyani obodan boro phel laikha. Boro phel laikha hwno. Bubagrano borom rina rwngya ortho nwng dophano hamjakmani kuno oro ortho kwrwi kha. Bubagrano nwng daga chopa khlai mankha mane nwng dophano daga chopa khlainani nini thani mungsabo nangya. Abo proman nwng rimani se kwlaio. Aboni proman pura phang phang sijak kha. Phang phang sijak kha. Tini naina di ang paithak o kokno sawi ni mwthak bwkhak thangsiwan. Election gana gana hwnka khe obo hai bini o je tulung tulung wngmani. Election gana burum burum no Rajkumari bachanani jora wngkha, vote boycott khlai kha hinwi rikha. Tamoni bagwi saimaya, kintu public motamuti saiman thangkha. Aro tamo mosla tong, public saiman thangkha. ADC election ni jora ADC election phaijak kha, hur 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 wngkha, bubagrano nisarte somorthon khaisinai hinwi sawi kha, nisarte somorthon khainai, Rajbari o thangwi seat sanwi nai, chwng khe siya diba? Chwng tangwi saya ba aswk sal jora? Saya, i nwng hamwi tong di. Nisartho somorthon bobono hin. Ano 10ta seat ma rinai, abono nisartho somorthon hinba. Tabukbo muitu tongo ang, chini takhuk Diren, Demsora Kochusora, Demsora Kochusorani je candidate wngnai takhuk Diren Debbarmano 50-60 jon wngano bisi wngkhai election ni swkang kasuwi tonwi rikha, prai 500 theke 700 borokno. Abo proman tongo. Ang baithang thango, ang election ni prochar khaiyo. Aphuru o 50-60 jonno 500-700 jon borok man nangkhe kadulwino kwlang thangmano. Phiya ang baithang thangya aro mana khaiyo. Please nangya, chwng bai chwng oro walai bulai toklai wngna nangya. Kaisa jaga program o chwng thangwi tongmani, Ponchom Nogor phasing. Kiphilwi tubui phaio ang baithang thangwi. Takhuk Diren nangya. Nangkhe vote phano fail wngthung, tobo chwng dopha bai bulai toklai khaina nangya. Kiphilwi tubui phaio. Ano bo saka, bubagra ano bo election o bachadi hinka. Tipra thansa wngra thung, alliance o tongo. Abono se sacrifice hino. Ang tini bolai samani kok ya, phiya nini sacrifice no ang gosiwi maliya. Nini abo bobo hai sacrifice. Bubagrano nisarte somorthon khainai, vote rinai, bubagrano CEM charinai. Bubagra nije se CM chaya, nwng CEM charinai sabo? 10ta seat marinai, abo to nisartho. Ni ang le nisartho khaikha. Tini ani kokno kotor phano hinsi tong, kok kotor phano sasi wanang tini nangkhai. Ni ang le nisartho somorthon khaio bubagrano. Ani sakni, ani bektini hamnani bagwi ang uansukya. Ani dopha hamgra thung a kokno uansugwi. Ang bo tini bachakha hwnkhe ang bo MDC wngo. Confirm si wngo ang le confirm. Hai phano ihi ang kotor ya, chwng si kotor. Ang kotor ya, chwng si kotor. Ani naharmung kotor ya, chini naharmung si kotor. Bubagrani naharmung si kotor. A kokno uansugwi chwng sacrifice tamno hin phunugo nono. Chwng kok kotor sawi sacrifice no bolaiya. Ani baba paralysis kwlaijakno khibiwi 19 din bike rally khaio ang. Saya kok kotor. Election ni dino ani baba no kwthwi berawi vote kaisa bai de fail wngno kiriwi vote riwi phaio. Ani poribar, ani nukhung vote riwi phaio. Jeneba o kwbangma borok thangkha, kebo bolaiya. O TPF hwnjaknai simi no bolaimani nugo. Go back Bangladeshi nini ya wngkha pasta seat phano se rwliya, norok faltu kok ta sadi. Faltu kokni kok ya, je borok nisartho somorthon khainai hinai, tamoni 10ta pasta seat. Main bumung bai phaidi, go back Bangladeshi hinwi antaji bumung riwi ta phaidi. Norok fake borok rok si, fake account khulogo, fake borok rok, fake borok rokno, fake borokno somorthon bo khlaio. Total fake norok. Bangladeshi go back hinwi page khulokka, account khulokka, abo baino wng thangkha, abo hai yaku. Kisa practical o phaidi, practical o phaidi, practical no uansuk di, dophano soi soi hamjak khai bubagrano hamjakna rwngdi, bubagrani muktwino aswk khe sokorina ta naidi, bubagrani muktwini swraimung norok chanai si. Ang kiriu, belai kheno kiriu ang le, bubagrani mokolni muktwini swraimung norok chakhai hamwi manglak, hamwi manglak norok. Ang tini norokno swrainani thangya, norokno hamya bak korinani thangya. Tamo khe bubagrani mokolni muktwini swraimung norok chanani tongo. Obo hai wngkhai. Tabuk bo jora tongkhu, tabuk bo jora tongkhu. Bwkha swlai di. Bwkha swlai di, kubuino sidi, bubagrano borom rinani swrwng di. Bubagrano borom rinani rwngya khai norok u Nagorik Surakha Moncho bai baksa thangwino norok andolon khai manwi kha. U amoro Bangalini dolo thangwino norok seat nawi, vote bachawi aro norok tongthogwi tongwi manwi kha. Jotono no belai hambai, ang tei ani belai kheno kha duo tinini o jorao patalni tatal sijak kha, swkangni simi nugwi phaimani tabuk miya jora twi phai pura phang phang wngkha, tabuk norok patalno logi da rinai na riya abo nongni bepar. Patalno norok jaga rinai de riya abo nongni bepar. Patalni ungkulok ungkulogo no murti hai khai bo press meet khai phuru bachai da tongnai tongya abo norokni bepar wngkha. Chini tei kunu sanani kok kwrwi. O kok sawino ang jotono no mwthago tei dophani thani o ang paithak o kok kwcharo, chwng butua wngwi tongwi tei wngliya, chwng. chwng sichana nangsinai, chwng saimanani nangsinai. Civil society rok jephuru all sichawi thangnai, chwngno patal bo tatal thokai maya, bubagra bo chwngno bubagrani je kubui tubumani jagao chwngno a jagani tei kebo seplaiwi maya. Jotono hambai. Abo mungsao chukliya. Election ni, election gana rwk gana rwk hwnkhe bini rup paltai rwk, paltai rwk wngo. Norok bujiwi nahardi, saimandi. Je kuno time o no nainai di, election ni 1-2 bosor swkang hwnkha khe bini focus phaimani bangwi thango. A rang saka bwle bini uklogo tongnai rok bo tamjani o class khaijak jat borok rok mang. Kok thaini thaitham saka hwnkha khe bakjak yang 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 bakjak. Kok thaini thaitham saka chawi da tong chaya da tong yapha khorop laikha. Uklogo bui khoni moli tongwi baksa baksa borok am hai wngo. Ang nukha am hai rok bo. Khoni moli tongwi kuno karon kwrwi baksa khoni moli khe ahai khaio bwle. Amo hai kheme baino o yapha khorop ani yapha khorop laio. Kaham bo siya, hamya bo siya. Abo hai bai wngya. Abo wngkha butuani tongmung si. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song bujidi, bubagra hai borokno tini sak nangya, khuk nangya wngwi mannai abo ang le borok, borok hwnwi si romna muchung liya amo hai bororokno. Bo dophani borok borok. Je bubagrani bosong, je bubagrani hamari, bubagrani bosongni hamari bai chwng sara Tripura, emonki sara biswo chwng sinijagwi tongo rajbongsoni bororokni. Khakla bulai salai tiru chwng rajbongsoni, rajbongsoni hwnwi. Phiya o rajbongsoni chini bubagrano se nwng borom ri miya, nwng bobo hai Tiprasa, nwng bobo hai Tiprasa, nwng bobo hai Tiprajwk. Ang chini Tipra dophani thani o ang request khlaina muchungo, ta tungphla lai di. Tini bubagrano map sandi mankha hwnwi bo sakno torjago, phiya bo sak tormani ya. Bo sakno torjakmani, sakno tormani ya, sak kwlwknani bwkhak thangmani si. Bo bini yakungo ruwa rikha, ang le sao. Bini yakungo bo ruwa rikha. Kwbangma chini Tiprasa, Tiprajwk rok emotionally phano bono hamjagwi tongmani baksa, bwrwi twtwi sahos khe samung khai tongo hwnwi. Phiya tabuk le phang phang sijak sukha, phang phang sijak sukha. Bumung simi hamjago, bumung simi sak simi torna muchungo, abo sijak sukha bwle, bubagrani saka o se ang tongna muchungo, abo sijak kha bwle. Are nwng bubagrani saka tongnai le sabo hwno? Lachima singcha, uanama singcha kok se bwle abo. Lachima singcha tei uanama singcha kokno karwi abo mungsa wngwi manya. Bubagrani sakao chwng kebo kwrwi, bubagra hai sacrifice khai mannai kebo kwrwi, kebo kwrwi kho. O Tipra dophao kebo achaiya kho. Dophani bagwi tini dagarjagwi, sukrepjagwi bo phaio, to phano mana khai phaio. Ahai ta wnglai di, irai ta wnglai di. Tini je patal, tatal kok sawi tongmani, Tipra Motha rok attack khaio, ahai wngo, irai wngo hwnwi. Abo Motha tei TPF ba omo hai bodol, homuk bodolni kok ya. Yak yasa bai kuno din tali bajiya. Yak yakni wngo aphuru se tali bajio, talini khorang kuno din ya. Kaisano majra beri lab kwrwi. Tini tangwi nwng 10 December ni Human Rights Day ni jagao ba nwng tini 16 December o khlainani nangkha, ek number kok. Ditiyoto number, thangnai 2019 o bo bui joto bodol se, joto Tipra dopha se thansa khai lama ma kasulai sinai, choba ma khlai lai sinai, o CAB ni against o hwnphuru, aphuru bo nwng khe tamungwi, "Ang saichuk mano khlainai," wngjao kha. Bahai khe je jagao bubagrano borom riwi tongo sara Tipra dophani bororok, IAS officer hoite, IPS officer hoite, TCS officer hoite, bebak si bubagrano borom riwi khulumwi tongo. Nwng khe bahai khe yasi theng theng khai lebra muti phunugwi tongmanai, nwng khe boroni bwswk jorani kubui kwthar wngkha? Public jobab rinai, civil society sichakha, thujakya, public jobab rikha, riwi bo phaikha, ADC election o norokno jobab rikha, teibo jobab mannai. Bobo hai jobab hasno proman khai rikha je bubagrani bisingtwi i Tipra dopharok thansa wngwi mano, yokmung kaisa phai mano, bubagrani sakao chwng kebo kwrwi, chwng kebo kwrwi o patal nwngbo ya, nwngbo ya, angbo ya, kebo ya, bubagrani sakao kebo kwrwi. Aswk ohongkar ta wngja sidi. A ohongkar nini potonni mul karon wngnai. Borok sika, saimankha, tabuk patalni logi tongnai, tongwi je bubagrano khaklap romwi mannai, dagari mannai, norokno bang kok kwcharna muchungo. Nwngbo Tipra dophani Tiprasa se, buji sidi, wansuk sidi, saiman sidi, aswk butua ta wngsidi. Ungkologo thotong batong bachaui emotionally, jene bago thangwi phaikha bono puila hwn sajakma baino abono kubui hin ta gosi sidi. Saiman sidi. 10 tarik ni jagao, 10 December ni jagao, 16 December se chini bagwi National Human Rights Day, International Human Rights Day hini sajakma bai abono ta gosi sidi. Cherwi nai sidi kisa. Pura pre-planning bini abo. Bini uansukmung koyekta tongwi mano. Uansukmung koyekta tongwi mano. Tini Chandan Chatterjee song hai bororok ba u kubuni bosongni bororok tangwi bubagrano attack khlai ba bubagrani birudde tangwi kok sa. Borok naio bubagrani pokkhe kwbangma Tiprasarok tongo. Bubagrani birudde kok saka hwnkha khe ang zero o tongmani phano ani hamya saui phano bui ani mungno bwskango ma tubunai. Abono se chaitugo bwle. Pinak Nath song hai bororok, Nagorik Suraksha Moncho hai bororok, o amoro Bangali hai bororok, netarok borok se abono chaitugo. Tini nai naidi, thwilai thanglai Tipra dophani birman jora hwnkha khe siring hapjak. Aphuru siring kuno ya. Jephuru bubagrani bisingtwi thansa wngnani bwkhak phai tongkha, Tipra dopharok thansa wngwi, bono bini tatalno bui siui bini aro norjagwi phaikha hwnkhe, bubagrano phano ang tabukla hamya ma sasinai. Bubagrani hamya saui phano bini bumung da front o tongno. Am bagwi ang khajani takhuk tei bukhuk songrokno sao, please, bono important ta rilai bai ja sidi, bono important ta rilai bai ja di, bono jeswk important rinai, bono jeswk reaction rinai, amswkno bo tongthokjago. Ani bumung kaham wngwi bo hamya wngwi bo ani bumung ma khu. Hero wngo, sengthuma wngo. Sak sakno sengthuma gosinai sabo ba. Sak sakno rani hai ma tongo. Sak sakno rajmata hai se ma tongsu. Bubagrano bode phwrwngsinai. Bubagrano bode lead khaisinai. Jephuru Tipra Motha o TPF bai Tipra join wngnai. Aphuru bo haino kwbangma kok pirkha bo. Tipra Mothago leader kwrwi, sinai kwrwi, kwrwng kwrwi, aboni bagwi bubagra bo bono boro yapharwi rikha phu Tipra Mothano lead khaina bagwi. Abo hairok ponto wngko prochar khaikha bwle bini sango pango hwnjaknairok. O sango pango hwnjaknairok norokno bo ang kok kwcharno muchungo. Please norok bujija sidi bini swnamjak pen drive. A jagao chini Biswajit Debbarma, takhuk Biswajit Debbarma thwinai chini khapang tabukbo yogo. Andolon bo simi khlaio, abo haiya. Tipra dopharok se khlaio, Tiprasarok se khlaio. Tipra dophani bwsarok, Tiprasarok. Phiya bumung torna muchungmani bai chini TPF se khaigo, chini TPF se khaigo. O Tiprasa khe biyang thangkha? Nwng je Tiprasano hamjago, Tipra dophano hamjago hini sao. O hano hamjago hwno, o dophani kok biyang thangkha? Tangwi kisa khaino TPF khaigo, TPF khaigo, TPF se kubuigo tongo. Aswkno kubuio tongo hwnkhe public tangwi tini nono jorinani nangkhana. Public tangwi tini nono nornani nangkhana, a kok le uansukja sidi. Tai a bodolo tongnai, thotong thatang bachaui tongnai, bubagrano go back hinwi mannai a Tiprasarok norok uansukjak sidi. Saboni kok bai, saboni brain wash khaijagwi norok tini obo hai wng. Mai chamani giyan tongna nangnai bwle chini borokni thani bo. Bahan bwthwini borok bwle chwng uansukna kwrwngna nangnai bwle. Bubagra bini tamo obab tong ba? Bubagrani tamo obab tong? Bubagrani chanani, nwngnani, tongnani, rang puisani biyal de tong ba? Tini je o Tipra dophani bagwi satung hinya, watwi hinya, pantwi hinya, tini bo bai dagare chopare khlaijagwi tini bo o dophani thani bo thango bwle. Dophano map sano bwle, map sanma bai norok torjagwi thangkha haida? Map sanma bai nwng kung chukjagwi thangkha haida? Bwswk jorani nwng sahos wngkha ba? Bwswk jorani nini thani o ohongkar wngkha ba? Ohongkar potoner mul karon, a kok le buji sidi. Ang chini joto Tipra dophani thani o ang kok kwcharnani muchungo. Bono chwng naslaibo lab kwrwi, jolibo lab kwrwi, miyani bini je boktwita rok khnakha. Political party gusona rima bai se bono hingcha nangphu, ahai wngphu, ire wngphu. Are nwng political tabukni simi da khai hino, khai naikha bwla, nini itihas chwng kaham kheno sio. Buto ma bachaya hwnwi rok koto gotona wngjak. Kuno ekta somoyo 300-400 vote rok manwi duita duita constituency rogo ponto bachai nai khna bwle. Sabo vote ni kobor, sabo power ni kobor, public joto sio. Tamo khe bwrwi twtwi sahos khe samung khai tongma ba tongthwng, sayaui no laisi thwng hwnwi tongo. Phiya tini le ang o kokno ma saka. Ano joli phan tongbai si thwng chini Tipra dophani bororok. Patal le kubui chachani tatal si bo dophano hamjakmani. Bini saimaya bo tamoni bagwi ahai wng tong. Chini borom gwnangjwk Rajkumari jephuru MP election o bachao, bo aphuru vote boycott khlaiwi tongo. Baksa baksa borok question khaio, bo aphuru simi da vote boycott khaiba aboni swkangno khaio. Aboni swkangno vote boycott khaio. Hinphano Rajkumari bachama jora to bini bwkha, bobo khoroksa bwrwi ble, Rajkumari bo bwrwi ble, aphuru to swlaina nangmani ble. Hwnkhe aphuruni swkangno vote boycott khlai phaio, hwnkhe taklai ADC election o khlai tangwi vote boycott khlaiya wngkha. A jaga hwnkhe bo teisa bubagrano sili rijak kha, bubagrano silka, bubagrano full support rinai hinjak kha, borok kuno seat pit nangya, omo 10ta seat sanjak kha, 10ta seat mai yangjak kha, diamond riwi bachajak kha. Tamo mankha? Tamo mankha? Tabuk bo da bujiya kho, public norokno bwswk jorani avoid khaikha. Chini o civil society rok sichajak aswk mukumui tongliya. Buji khna ble? Norokno avoid khaimani bujinani jora phaikha. Pasta o bachakha nijini dom bai. Bini bodolo tongnai bororokni kok. Phainaini CM chanani se imang wngwi tongkha. Ang o kokno khwnakhe belai kheno uanao. Abo chajaknai manwi da? Jephuru ADC hapang kwrwi wngwi tongo, election wngya wngwi tongo corona virus ni jorao, aphuru bo bubagrano CM ma charonai, ma charonai hwnwi dabi khlai laijak, aphuru bo bini logi thangya hwnkhe je dal Bangladeshi dalal wng thangjak kha bo. Sabo charina muchungnai hino, bubagrano nwng CEM charinai sabo Patal? Nwng CEM chanai hwnwi kobor waijaknai sabo nwng? A kok public ni jottoni swngmung wngwi thangkha tabuk. Taklai bo haino buini khe 10 December o world ni se wngko world ni human rights day. Sara biswo se 10 December manwi tongo. Nwng khe bahai khe 16 tarikh o le human rights day hwnwi palai tongjak kha ba? Je sak uansugo abono nono da kubui hwnwi uansuk. Ar o bodolo tongnai rok bo haino tamjani bujilaikha saimalailiya. Press meet khaimani jora je ungkulogo thong thong bachaui tongmannai, murti hai khe bachai tongmannai, bo simino bini bodolo tikinai. Kisa sinai nuknai, bini se sinai nuknai saimannai hingkha khe tei bodolo tikiliya. Mane ek nayok tontro obo o jaga choliya. Ek nayok tontro o jaga o choliya. Bubagrano se sak nangliya hingkha khe nwng dophano le bahai khe sak nangwi mannai? Tini obo ani swngmung simiya. Tini ani swngmung simiya. Chini all Tipra dophani swngmung achaikha. Tini Rajkumari bachamani jorao vote boycott khlaiwi nwng bwswk jorani tamo mankha? Sabono boycott khlaikha? A swngmung tabuk borokni thani-o. Tini bubagrani birudde kok sanai sabo? Bubagrani birudde kok sanai ekmatro Amora Bangali, haiya kaiba Nagorik Surokha Moncho, haiya kaiba Chondon Chatterjee song hai borok si. Nwngba bini dolo se kwlai si bwlai? O TPF hwnjaknai, o Patal Kanya hwnjaknai, nwngba tatal wngwi tini o tam hinnai Nagorik Surokha Monchoni bodolo se kwlai si bwlai? Bumung simi manna muchungmani bai wngya, samung bo tangnani nangranai. Tini ang nukha koyekdin swkang je Biswajit Debbarma bwtharjakmano twiwi justice ma rosinai chini bai hwnwi. Tini ang phang phang khulogwi kok sao, Biswajit ang hwnwi sana thangmani ya. Biswajit Debbarma bui bwtharjakmani, bui bwtharjakmani video no bar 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 waire wai, waire wai, waire wai naisugwi hopung sapung thuyawi screenshot nawi mark khainai Paritosh Debbarma si, kintu kok kotor saya. Pinak Nath no mark khai rinai, o je arrow mark rijak picture, abo ang si khaio. Abo khlaiwi video footage kwbangma jagani collect khlaiwi chini borom gwnang ata Anthony Debbarma case file swnamkha. Chini o jagao je Kok Tripura, Srang Sati, Chumui TV, chini Awaimung TV, tei abo hai khe chini kwbangma Kokborok news channel rokni thani o ang tini puila kok kwcharmung kisa narwknai nongni bisingtwi chini sara Tripura ni chini Tipra dophani thani o. Tini khadumani bisingtwi kok thaisa thaini kok kwcharnani ma phaimani khe hai se tabukni o jora, tabukni o molo chini bororokni belai laiphlaimani kok, belai khe siplairokni kok, belai khe sak nangyarokni kokno twiwi. Ang swkangni simino nugwi phaijak, siwi phaijak, saimani phaijak. Haiphano o dophani thansano hamjakma bai, o dophano chwng bahai khe kurum kuthum khe toni manno, a kokno uansugwi kwbangma jorao chwng kwbangma kokno sitwtwi phano khwtwi monogwi phaikha. Phiya tabukni o jora belai kheno nangkukmani jora wngkha, je kubuino kubui phunuknani tei tatalno tatal phunuknani jora phaikha. Tini ang kok sanani ma phaimani khe hai se patalni tatalno chwng bujinani nangkha. Miyani hai sal jorao uansuk thai tongo, ang kebono sejanani thangya hinphano chini public ba chini Tipra dophani chini civil society rokni thani o ang o kok kwcharmung tini le phang phang khe ma kwchar sinai. Norok sija sidi, tai o chwng o Tipra dopharok butua hai khe tongwi tai wngliya, chwng siya hai khe tongwi tai wngliya, chwng thokejagwi tongwi tai wngliya, chwng je phemloknairok bai phemlokjagwi tongwi tai wngliya. Phemlokmung chwng kwbangma sal swkangni simino nugwi phaikha, soi phaikha, tamo hwnkha khe tabuk le o jora belai kheno yak laisugwi thangkha, soi mansukliya-ni jora phaikha. Ang tinini jorao sana muchungo, swkangni simino chwng jephuru bubagra, yaphangni simi kisa kisa cherwi phainai, kwbang kok sana thangkhe belai logwi thangnai hinphano ang sana muchungo. Chwng jephuru bubagra naikha je NRC case file khainani bagwi bini Congress tongphuru Tripura Pradesh Congress Committee ni presidentship yakar di hinwi. Haiya khe ba nwng NRC case yakar di hinwi. Bubagra a jorao Tipra dopha bai, chini o Tipra dopha bai chwng ang compromise khaimaya hinwi Manikya Court o achuk laiwi chwng decide nakha je nang chwng Tipra dopha bai tongnai chair kotor ya, pot kotor ya, dopha si kotor hinwi uansuk laiwi jephuru chwng Tipra Motha swnamkha. Tipra Motha aphuru NGO tongmani. Aboni yagulo Tipra Mothani bwkhak twi khaiwi tini ang o kokno sana naimani khe hai si Tipra Motha jotto political party je regional party tongnairokno thumwi kaisa political platform swnamnani hinwi uansukmani. Phiya bono ni hintu khai bo phaiya, bono ni hintu khai bo phaiya. Miyani gotonano twi se ang a reference no ma tubu. Chini patalni tatal gotona khe hai si number one point. Belai kheno uansuk thai kok. Hayung gwnangwi ha kotor bebak hao no saimano 10 December hwnkhe National Human Rights Day. Human Rights ni sal wngkha 10 December. Phiya bo tangwi 16 December o Human Rights Day hinwi khlaina nangkhana. Bini bagwi khe o hayungni je Geneva hindi ba hayung kotorni hani je raida rijak 10 December National Human Rights Day, abo boda bini bagwi hinkhe 16 tarik wng thangsaunai. Bini je uansukma abono simi se soi hinwi uansugo. Ang tini o jaga sana naimani khai o khajani, o tabukbo TPF hwnwi emotional o klai tongnai chini Tipra dophani bororok norokni thani o chwng kok kwcharna muchungo. Bahai khe nokni bwkhao phaikhana je one side uansukma bai bubagrani khaklap norok dakarnani bahai khe nokni bwkhao phaikhana? Bahai khe bubagrano norok daka chopa khlaikhana? Public jotto nugwi tongo. Ang o kok ma sao, srai srai khe phang phang khe ma sao. Tabuk radio ni jora ya. Radio ni jora o le Akashbani Agartala chwng tongo Bakatola hwnwi khobor pori rima baino je sao abono soi wngwi thango. Phiya tabukni jora, social media ni jora, kebono kebo phobwi maya, huiwi maya, khogwi maya. Patalni tatal phang phang sijak kha. Jephuru Tipra Motha o TPF bo join khaisinai hinwi puila phaigra kha, bubagra bai mana khaijagwi ang sarakya. Tini bubagra ano chajakya phano wngthung, obo ani bektigoto kok ang sao. Ang Tipra Mothani wngwi bo o kokno saya, ang Tipra dophani khoroksa wngwi ani bektigoto kokno ang tini sanani thango. Om bagwi o jagao kuno Mothani bumung twiwi silchanani kebo ta phaithung. Obo ani bektigoto ang nugwi phaimani, ang siwi phaimani no norok bai share khlainani thangwi tongo. Jephuru bubagra Tripura o kwrwi, Tipra Motha bai Tipra thansa wngsinai kok rikha Udaipur o town hall o. Aphuru bo haino bubagra kwrwi sini, o nihin bai buino salute khai ribaikha, bini mote, bini morji moto parade khlai rikha, hai wngkha, ire wngkha. Aphuru ang gothijakya. A jorao ang gothijakya wngma bai ani ukologo bo onek nangkha. O chini takhuk kwbangma bororokno twi ani against o press meet khlai rikha, live khlai rikha. Sana thangya. Tobo phano kubui salsa nukjaknai hinwi soi tongo. Tini soinani jora wngliya. Miyani salo nugwi belai kheno uanakha. Bahai khe, bahai khe 10 December o National Human Rights Day tongmani ba. Bahai khe 16 December o bini je uansukmani do soi. Abo hai wngkha khe bo borok, amo hai rokno bo psycho si hinwi mano bwle. Ang tabuk psycho hinwi sanani thangmani ya, phiya psycho hinwi mano amo hai borokno ang le. Je bini uansukmani abono soi, sak sakno sengthuma hwnwi chongwi nakha, sengthuma hai ma tongkha. Sak sakno Tripura ni puila Geneva o thangnai hinwi udamsa wnglaikha, nugo bini supporter rokno puila Geneva o thangnai swba, swba hwnkhe Patal Kanya Jamatia phu, chini madam Patal Kanya Jamatia phu. Are aboni swkang kwbangma borok thangwi phaikha, kwbangma borok thang phaikha, bongni abo hisab kwrwi. Chini borom gwnang BK Rangkhol, chini Doctor Sukendu Debbarma, chini borom gwnang Ata Anthony Debbarma songrok, borok je aswk thangwi phaikha, bongni thani o norok bolaimung de nukha? Nukya khuna bwle? O National Human Rights Day ni kokno twi taklai bo haino teisa obo haino Human Rights Day ni swkangno bo obo hai gotona bo khlaio. Human Rights Day violation sabo khlai tong? Bo si khlai tongo bwle am hai hwnkhe. Thangnai ang tini sasinai, aswk din saya, tini sasinai norok bai kubui kok kisa khulugwi sasinai. Ang tabuk bo ma sapiro, Tipra dophano thansa khlai tani borom gwnang Anthony Debbarma ni bumungno karwi chwng dophani thansa no uansugwi maya. Borom gwnang Sunil Debbarma, TSF ni ex GS, bini bumungno karwi bo chwng khlai manya. Chuktwi chukya twi hinphano chwng phobwi toni hinphano sakno torna muchung manya. Chwng Paritosh Debbarma ni bo aro bhumika tongo. Chwng kwbangma jorao, kwbangma tongo, kwbangma engineer songothon rok ang bung sana thangbai liya. Kwbangma jorao no joto political party, joto hodani leader rokno chwng nihin, nihin, nihin kuthum rikha chini borom gwnang Ata Anthony Debbarma. Bo hwnkhe aphuru Joint Action Committee of Civil Society ni convener tongmani, plus BPHRO ni Secretary of General tongmani. Bo nihinkha, jotono nihinkha, salsa muitu tongo, 10 December ni swkang gotona chini Monu bai Kanchanpuro kaisa kotor gotona wngkha 2019 o. A jorao bo haino chwng 6 December o, 6 December o Rajbari gana o no kaisa BPHRO ni office o chwng meeting achuk laikha. Kwbangma hodani okra rokno twiwi ang o kok sanani naimani tini patal ni tatal no kisa khursanani muchungkha tini le. Ano norok chaya phano hindi, hamya phano hinwi tongdi, kului phano tongsidi, tobo ma sasinai. Jephuru 6 tarik December o chwng achuk laio. Hor 1ta 1:30ta jora chwng achuk laio. Kwbangma hodani okra rok tongo. Tripura Chubalai Buthuni okra, Jamatia hodani hindi. Aphuru ang uskango bo saka, tini bo teisa sapiru, chini borom gwnang Ata Animesh Debbarma, tabukni Deputy CM, bo a jorao NCT ni tongmani, NCT ni representative wngwi phaio. Borom gwnang BK Rangkhol, INPT ni wngwi phaio. Borom gwnang Jagadish Debbarma, INPT ni wngwi phaio. IPFT ni wngwi chini borom gwnang Minister Mebar Kumar Jamatia, bini logi song chini borom gwnang Mongol, abo hai khe phaio. Kwbangma bororok phaimani jorao, aphuru bo haino buini se late o phaikha Jamatia. Buini se late o phaimani swkango bo saui mano, phang phang o sai mano. Phaima logi logi bo sapaikha borom gwnang Mebar Kumar Jamatia no, "E, nwng minister yakar de, MLA yakar de, hakhe se dophani kok sa de, haiya khe dophani kok sagwi lab kwrwi." Are jeswk pan hindi jani je political o tong phano, chwng horo hin phano malai laio bwle. Abo si dophani thansa ni kok bwle. A jora bo haino ping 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 saka bubagra porjonto sonman rio borom gwnang BK Rangkhol no. Kintu BK Rangkhol no ponto bo borom riya. A jaga aswk borok kwbangma tongmani, aswk borok kwbangma tongmani. Borok kaisa no phano borom riyawi ada mada meeting o no bo nongkhorwi thango. Ang tini sarago ar a dino je meeting o tongnai rok borok bo proman tongo, sakhi tongo. Norok swngwi nai di, nokni jani ja clues tongkha hwnkha hwnkhe. Tripura Chubalai Buthuni Narang bo tongo a dino. Bo meeting paiya swkang tamo gari tamo wngkha pu hai wngkha pu hwnwi nongkhorwi thangkha. Bini aphuruni bo haino je CAB, tini CAB ni case no twi, NRC ni case no twi hinwi sao. CAB ni against o CAA wngya kho aphuru, CAB ni against o sara Tripura gwnangwi chwng Tipra dopharok thansa khlaiwi jotto political no torjak yawi chwng dophani kokno twilai chwng choba khlai lai sinai, lama kasu lai sinai hinwi hinlaimani jora. Aphuru bini khe buini mot bai miliya. Bo hwnkha khe Khumulwngo se bui khe sara Tipra dopharok se joto party putu hinlai yawi lama kasu lainai hinkha, aphuru bo bini hwnkha khe bo khe human rights de se palainai. Yang khe human rights violation wngwi tongo, bo khe aphuru se human rights palainai. Bini sai thangkha, bo saisungno manphu, bo saisungno manphu, bo saisungno khainai phu. Aphuru bo abo hai wnglai kok mili laiya, kok gwdal laiya. Chini aphuru Teliamura o chini borok thwikha, chini borok bwtharjak kha, choba khlaikha. Tini je chobani kok sa saui kok kotor kotor sao, bo tamo choba khlaikha ang le actually tamo chobano khlaikha, tamo dophano hamjakkha, je dophani kok sa saui dophano hamjago, dophano hamjago, dophani bagwi, dophani bagwi hinwi sao. Bobo hai khe nwng dophano hamjakkha, Bobo hai khe bubagrano hamjakha, bobo hai khe bubagrani bosongno hamjakha. Je bubagra miya mokol phang phang bui nugui tongo, mokolni muktwi kwlai tongo chini Tipra dopharok. Bubagrani tamo onnai tong? Bubagrani tamo onnai tong je bubagra sorry sannani? Bubagra Patal Kanyano sorry sankha bini majra kwrwi twtwi, bini dus kwrwi twtwi. Haiphano borom torjakmani se kul kwrwi. O public no si sandi pu. Ang nangya hwnwi phano omsuk jora phano sanani bini thani o kwrwi. Pradyut, Pradyut hwnwi bumung khu. Bwswk jorani bo aswk sahos wngkha ba? Public khoma khlai glak, aboni bagwi public kwbangmano tini kha dulaijak, chini Tipra dophar kwbangmano kha dulaijak, phiya je TPF hwnwi bini logi logi rwkthar tongnai, o khajani takhuk tei bukhuk song, norok